Yafeti anali mwana wa Nowa. Genesis 10 verse 2 amatiuza kuti Madai anali mwana wa Yafeti. Ndi amene anapanga Perisi amene lero amadziwika kuti Irani. Yesaya 45 verse 1 Mulungu anagwiritsa ntchito Kirusi kupulumutsa Yuda. Ezara 1 verse 3 anawathandizanso kumanga tempo ku Jerusalemu. Mukamvetsera bwinobwino zikuonetsa kuti Ayuda ndi Aperisi kalekalero anawugwirizana. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Lero Irani ndi Israeli amadana. Akanadziwa nthawi yomweyo kuti zidzakhala choncho. We need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malay Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Saulo Chilima anamuchotsa Chakwera mu ukapolo wa mphawi. Akanadziwa Chimwendo Banda anali kapolo wa chabechabe. Lero amene anyanga ndi kumapseza anthu mu msewu. UTM ikanadziwa kuti MCP ndi anthu oyipa ngati Chimwendo sakanapanga mgwirizano. Ife tikafika pamalo zaka minimum ndi 31 ndiye kuti abwera pano a president tikhala 31. A president anapita ku America mu September pa 18. Pa 26 anakomoka Mulungu. Titafotokoza nkhani imeneyi aboma apanga matukutuku. Abaya Jackson a president ajapa mkono ndikuwauza kuti apange push up mu mzinda wa Blantyre. That is okay. Koma timafuna tifunse kuyambira pa 26 kufika pa 30 September a president amatani ku America ayankhe funso limeneli kusiyana ndi kupanga ma push up. President watunthu kutenga mkono kuba Jackson to reply a rumor pa Facebook. Inu Kolini Zamba wa bandrama 1.5 trillion anthu akudandaula no reply. Amachalichi akatolika akufunsa commission of inquiry. Iye akutamanga ku Blantyre kuwapanga I don't know what he was doing. Chifukwa push up munthu suma mati kugwada. Push up ife timaidziwa. Kodi yeye uja wapanga chani? Anayamba ndi kugwada kenaka ndimagwedeza mkono. That is Jackson. Amene ndi Jackson amene amachita kuti Brooklyn anabaya ku State House ndikwazo mupita ku Blantyre muzikaoneka ngati mwachira. Akuluakulu tamuona kunkuyu akuthamanga ku Blantyre. Chikhali icho nkhani ya black box sanayimalize. Ena tikamena za ndege akumena kuti iyayi zatikwana tisanenenso. Mudziwire tikunena kuti amene akunyasidwa ndi nkhani ya ndege ndi a Malay Congress Party. Akadzatulutsa black box kukhazikitsa commission of inquiry chilungamo chikazadziwika sadzamvanso anthu akunena nkhani ya Chilima. Koma amene amafika ku mzuzu woyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene inalili ku mzuzuko. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Now takhala tikufunsa za black box. Munapha Chilima mwagula nyumba 27 town achimwendo. Mwamba 1.5 trillion achakwera pamodzi ndi Zamba. Munagula fertilizer ku butchery anthu akudya chitedze. Zonsezi alephera kuyankha. Apita ku Blantyre kumathamanga ndi kupanga push up. Daniel 5 verse 27 mwayesedwa pamweso mwaperewera. Osati kumangolonjeza vanthu zabodza. Ndiye kuti thumba la fereleza lija 4000 nkanthu pamenepo pali bwino twali. Pali bwino wali. Osati matumba 3 matumba 8 vachimanga ukagula thumba limodzi la fereleza. Tsono nzedi mezo anthu akudya cha. Koma ife tifuna
inuyo thumba limodzi la chimanga ligule matumba 4 afetereza. Gavana Rwanda, thumba limodzi la soya ligule matumba 3 afetereza. Tikatero ndiye kuti anthu tsono muyamba kuona kuti tsopano zili bwino kodi zilali kuti mezi. Tikuvana Rwanda.